E tusa ma mea tonu na tutupo lo tusia le tusia mamona. O sta simon mau ya Yesu Kiriso. Ona umaliu tama umanatu de fai puli e tatou. O tatou o I telo feita ona o ia. O tatou e ana le puli le nei nuu. Tatou fasioti o ia. Alii. Ole I toes. Was I der vessel ola? Alii, lalo finngalo. Sama! Sarama! Nifae! Ole a! Wala tu sa ile vese wala. Tau mo tatou lavaus. Wala bata ia olioli e tau on tatou e se atu. Ma Sosola le vau. Tela paya oi. Mai mau pena e sama matou. Ele tangata leanga o e iau. Io e ua faanoanoa o loto ono lo tino. Ua faanoanoa o nganga ono o amio le tonu. Ua sio mia au ono o faaososonga mangsala ua faingofia na lavelave ai iau. Ma pea ofia olioli e hoi lo loto ona o awang sana. E ui lea ua owi loa le ua o whalangolango iai. Sa abela o Atua ma o langolango. Ua ia whaatumuina hau I lona alofa. Ua o lava ina mua I lo tino. Ala mai lo wanga ngai. Awale toe vai le ngasala. Lo toe na fifia. Ia le toe ulu mai le ita mai e te au I lo wanga. Ori ia lo toe. Matangi atu I le li ima whai atu.
Le ali ia o le auvi ia o he whawawau. Ia o le a olioli lo nganga ia te oe lo ua tuae. Ma le papa o lo ua latanga.